ngay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Awan aramidom ita, sa nilakay. Apay ko ma, Wilma bakit? Aday paramid mo? Ipabunag kuman dagiti bato iti talon. Bato? Un, dagiti bato iti talon ni Nana Susing. Ay nawo. Apay nga ipabunag mo kanyak. Kat inurnong da nga ruday jay ta ikabiti da kalumait. Nalpas mo tan. Nakabiti mo ti bagbaga na nga ipakabiti na idi. Panagkuna kat saan dan akasapulan dagijay abato. Ay nawo. Di ka man agar-aramid si ka, Wilma. Ibirbiro mo man ti gumurahan ti kalugaran tayo ken ka. Na, para batulaan. Nagado abato dita. Day ta inurnong da pa'y laang may ti pagintirisam. Mapanmukit di bunagan, tada pangusarak kadagijay abat bato. Sana ngagtatakaw bakit? Itian niya aga po abunagag day jay. Kat inurnong da na nasusing day jay, taadda ka nung pangusaranda. Nakasadsadot kalaki di mo tan. Di mo ammo ti may baon. Nagado abato ija karayan. Ammo nga adayo ti karayan, kasla di ka agpampanunot mo't si kasani. Ay nawaw, anya ti aramidam, Wilma? Ni, adda ka mo't gayam di tanana susing. Apay nga isaksakom dagita abataw. Alaak man tadda pangusarak. Nagadu abato dita. Dayta pay laang mit inurnong mit timapan mo bunagan. An-anwen nyo kumamo dagito'y abato, ka nalpas mo tanti impatrabaho yang. Adda pay pangusaran mi kadagita abataw. Isungarod mo't nga impabunag ko. Na, agraman ba to? Iimot mo pa, inana? Kukwa maya? Saan ko ako kwa, ngamda kami tinangurnong kadagita. Oho, di ka man dita na nasusing. Ay, di mo ipilit ti kayat mo, kunaknay. Saan man aday takin na imot mo ti ipang pangrunam si ka na nasusing? Si kaki di di mo pagintirisan ti saan mo ang nagbanugan. Agraraman kamay. Isublim dagita abataw. Nagadu abato dita. Dayta pay laang mat inornong mitimapan mo alaan. Makabannog mo ti kastoy. Anong dagita abato aya, Wilma? Kasla di mo makitkita ti marmargaing nga arubayan. Nangalaam nga rod ka dagita abato. Di talaang. Ay nawaw. Di mo ibaga nga inalam ti bato nga inurnong danana suseng. Isungag pa iso. Nalpas mo tantim pakabiti da. An-anwanda kumangay tinabati abato. Inbo nagdamot da ita. Iso adi mo kumapaginteresan. Ay nasani, saan da ako kwa dagito'y abato. Iso amabalin nga rod nga alaag. Wen, saan da ako kwa? Ngam agbain ka mata. Isuda tinang ibunag ka dagijay abato. Inurnong da, tadda pangusaran da. Iso adi mo nga rod takawan. Ha? Agraman ba to asaan damot ako kwa? Iyimot dapay? Kasta nga rod ti kayat mo? Agnamnam ay kalaan. Nagado abato dita. No apay mo't ngamin adagiti inurnong dapay laang timapan mo alaan. Inton kwan, daytan to ti saan nyo pagkikinawatan. Nagpakada ni Wilma king ka, Mari Suseng? Nagpakada. Anya kumati ipakada na kanyak tunyaw, kapsat. Nalabasak itay, kat madama abumbunagan na dagiti bataw nga inurnong yaw. Anya, intuloy na nga raw. Wan mat, kunak ano nagpakada king ka? Ay nawaw, imbagak mo't adi na kutkutsin dagijay, tada pa'y pangusaran bay. Ay awanan dandan ni maibunag na aminan. Talaga dayta kalugaran, nairwam nga agnamnam ay. Nagadu abato dita, dayta pa'y laang mo't inurnong miti alaan na. Talaga mo't Kasaritam, tapno saan nga agruam dahil di babae. Ay wang, talaga nga agsarita kamay. San man asyak ti pangar-aramidan na iti kasta? Ni Nana Susing matjelim mabas tatang. Isungag pa sa Marta anak ko.
Anya nga di nangag ko pagsarsaritaan nyo. Kasla batumat, di bagbagana. Dagiti bataw nga inurnong dananam asuseng. Apay dagiti bato tatang. Alalaan ni Wilma, kat saan mo't nga rod ang nagpakada. Ay nawaw, adumot ti bato ijay karayan no kayat da. Siyempre, di na kayat ti mapan ija ita adayaw. Ti kayat nakit agnam ay laang. Ay, saan mo't anasaya at ti kastaa? Isukit din ti agnumar iti nagbanugan ti pada na atao. Dahil nga rod anak ko. Di na pa'y ko na nga ipakada na nga umuna. Basta alaan na latamag. Hay, anyan ti kasta kalugaran. Sakit ti ulo, tatang. Nairwam ang mga ala iti saan namat akukwa. Arig nan ti agtaktakaw no kasta. Nagalas nga rod nga arameg. No kasanumot ti kinasingput nila kay na. Isumot ti kinatangsit na. Ni bakit mo nga'y, sanay, Awan ni Wilma dito'y balay ita, nanasusing. Apay ka day. adala ko man napatang nga ibagakangkwana. Anya day ta nanasusing. Kaya't ko ang makasarita. Tawan babain na anangala iti bato nga inurnong may. Ay, wen. Siya kung tagdawat ididispensar iti inarabid ni bakit ko nana. Kinasaritak met ide, adi nakutkutsun dagi di abataw. Ngam no apay met anatangken ti ulo na. Ibagam tay subli na dagiti inalala na. Kanayon mo't abagbagak nana. Ngam kasjay mo't anarikat akasarsarita. Ang di kay madanagan. Kasaritak manen ti asawak. Wan man, nagalas ti kasdi nga aramid ti may sa babaay. Di met agbaing. Bakbakitan nga awan panunot na. Ay nawaw. Isublim ka no dagita abato si ka Wilma. Ay nawaw, asino tinangibaga nga isublik? Ninanasusing ah. Imay dito'y balay itay, kat kinasarita na. Uray anya pa'y aramiden na, saan ko nga isubli dagita abataw, period. Anya, Saan namot aginatang dagita abataw ka? nalabas mo't ti kasta kinatangsit mo. Ha? Anya ko maitakan ka? Bakbakatan ka, ngam nagalas ti aramid mo. Agbaing ka kumamot ah. Awan dakas nga aramida kanya. No awan dagas nga aramidam, saan nga agriri ni nanasusing? Wano, kaya't mo ti may ipabarangay. Uray ipabarangay dak, awan bibiyang ko. Talaga natangsit ka, bakit? Amaw si kasane. Talaga akong trabida ka itibiyag ko. Ha? Di naklangaro din tultulungan. Nagadupay laang ngay bagbagam. Maminsan pa'y ngagsao ka. Makitam. Saan asyak ti kalkalabanang kuraktungan? Addaken ka dayta. Ngam numauma dagiti kalugaran tayo ti kasta nga ugalim. Kat adda aramidan daken ka, makaamu ka matag. Kumusta nga'y nanasusing? Insublimat lang ka din ni Wilma dagiti bato? Saan nga ron nakaw? Manula a piraso ti nagbati ijay. Awanan ti kunak nga ikabitik iti malikudan ti balay may. Di yukit diin pa barangay, nana. Impabarangay kaw ngam awang mo nga agpakita. Ay, saus. Kabutang na malagayam ti sumangaw. Nairwam kit din ay ti kastang aramid na. Nakapuspus ko launay ti panagrup-rupa na. Siyak lang ti pangaramidan na iti kasta. Talaga amakangag kanyak, nana. Ay uray siya, maminsan pa nga aramidan na ti kasjay. Maminsan pa. Ay, nawaw. Anya nga iti aramidan nyo, nana. No di nakabutang ti maipabarangay, siya kon ti mangted iti pagnakman na. Ay, wan tapno agnakam. Marmarwam ti karuba kasta ti galad na. Oh, makitam sa nilakay. Ay nawa, tiyan niya man ay. Awanin, nagulimukin dayjay ananasusing. Kahit, anya kumaita. Ay na, awan matlaangan maaramidan na lakay. Kita ma, amang ano gululimag. Ngam addamot kam sa bali a plano na dita. Dayjay pa'y tikunam. Kanayon mo alaglagi pen. Nga oray kasanupay ti kinasingpet ti may sa tao, numapunwan da ita. Sigurado adi mo magustuhan ti aramidan na ken ka. Amo ka, kasken ka mo lang dagita akalugaran. Na. Nagpatinggada lang iti sao. Ipagarup da siguro, akabuteng ko ida. Ay, nagdagsan laki di matanda ito abi nagkat ko. Ni. Kayo mo't dagita. Ay nawaw, kayo mangamin. Nangayo tawan mo tin pagsungrod tayo.
Nangalaamot ka dagita akayo. At damot kinayok idigalman. Adda ngam kurang dayjay. Kurang. Wan mo't. Dua nga aldaw laang kat maibusan dayta. Agure ka. Pamilyar kanyak dagito akayo Anyat kayat mo asawan. Ay. Di ka man agar-aramid si Wilma. Nangalaam ka dagita akayo. Di talaang lakay. Dagitin samot impusti ni Tata Tonyo iti garden na. Iso nga agpaiso. Inala ko na, tawan mo't na imula iti garden na. Talaga mo ta. Di ka pa'y agyaman, tadain sangput ko. Wala. Ngam asino tinangibagakin kaakaywam ti pusti ti garden da. Sigurado amulaan da pa'y dayjay. Kano mano abulanin nga awan imula dayjay. Kaputasan da pa'y nagmula. Takaawam ti pusti da. Ay nalakay, saan mo't laangan ama usar da kita. Pagsungrod laangan da kita. Ay na. Talaga amang ibabayin ka. Uray sandang agmula. Awan karbangam amang ala ka dagita. Anya nga tati imulak iti daga nga inabangam, Marta anak kaw. Da kayo man, tatang. Anya ti kayat yu aya nga imula. Nateng ko ma. At dapay mo ti pusti day. Mabalin pa'y day day, tawan pa'y makatawan na. Kasapulam ti kwarta, tatang. At damot kindi kwartak dito, oy anak ko. At day gatang ko iti imulak. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta, tatang. Tulungan nak lang agpanunok. Anya nga tati mayat ama imulay day. Da kayo man, tatang. Tay kabisado yo nga aywanan, tapno amuyo ti aramidan yo. Sa bagay, adda puntom anak kaw. Kansakbay nga agdesisyon kayo, kitaan nyo pa'y no natibker dagiti poste, kan no mabalin pa'y ang mausaryo. Natibker pa'y dagijay anak kaw. Awan pa'y makatawan. Kitaan nyo atatang, di una iti agbannog. Wen, mapankuntuman pasyarin ti garden ko. Kalpasan ti panangan ta. Anyamot tindag ita kalugaran. Apay manan tatang, Awadan, kinayo damot gayam ti puste ti garden ko. ay nawaw. Ay sus, sagparikutak din, wanya ti imulak. Asino mat ngay nga tati nangala iti poste iti garden nyo, tatang. Dita ti jak amo anak ko. Agimbestiga akmampay. Aywan agimbistiga kayo, tatang. Agimbistiga kayo, tano asino man ti awanan bain anangayo iti poste. Ibagayo, tasukatan na, tatang. Kasta talaga taramidag. Naglalaingan nga dagita at tao. Agraman pusti ti garden. Kay wun na kiday. Kalukwan man. Italaang manan ang nakita ka dito garden mo, kapsat tunyaw. Una, ta italaang manan anak kawayaak kabsat. Anya nga iti imulam kapsat. Gakpay karon amo kabsat. Agparikutak ta kinayo damutan ti pustay. Aywan. Adumat ti pusti dito'y ide. Adong agpaysaw. Tay sumati nararamid ko iday. Ngamday, sa bali mo't tinagnumar. Asino ngay nga damot tinangaramid iti kasta? Ay, kabsat. Amangan ko naknuad na naranaam. Awan mo, nunyok akalugaran tayo ngay. Di mo nakasarita. Saan pa yung karaw? Kasarita ang kapsat. Ang mga nuada nakita na. Ada mo dita kalapaw na. Saan nga taabisay? Saan mo siguro? Mapan ka iti kalapaw na. Tada kayo ti agsarita. Hun man ngagpaysaw. Heh, kunak tumat. Adang agpayso dito'y balayaw dagiti poste ti garden ko. Nay, si Kamon Gayam, Tata Tonyo. Imayak ta kayat ko ang makasarita ni bakit mo. Aday ti kusina, Tata. Madama ti panagkape na. Ibaga man tarumar pa lang. Pagsaritaan may dagiti poste at tinakaw na. Sumrak ka pa'y Tata, tada kayo tagsarita. Awan ngamin amok dita. Mabusurak na unay, tidayta nga asawam sanay. Mawatan kayo, Tata. Oras siya. Mababainak mo din iti kastang aramidan ti asawa. Ngam no agsaw, wano kontrayak ngamin ti aramidan na. Kat makaungot ka niya. Talaga kawalan baen. Sukatan na lagi ti poste a kinayo na. Ayabak labit, iti kasta kat makapagsarita kayo. Isumot ti makamungag palawag, tay sumot ti adda atraso na, Tata.
Asino tinangibagaking ka, amangayo ka iti gardeng ko? Ay nawaw, usarin nyo pa'y laang dagijay apuste ay tata. Siyempre isungaro da pinustyak ta da imulak. Nabayag mo tan adi yung minulmulaan. Kun may saanan anatib ker dagijay apuste. Pagsungrod laangan dagijay, iso nga inalak. Ay, san asyak ti pangipakpakatam iti kasta nga ugalem? Ay na, daan nga rudin dagijay, tataton nyo. Daan ba't nga ibagbagam? Kitnawan pa'y makatawan dagiti apostay. Sukatam tumanin, ano agmula ka? Ay, nawaw. Nalaka nga raw. Manulaang matinalak ijay ngay. Kitno dandan ni maibusan. Sukatam dagiti nalalam Ay nawaw, apay asyak ngay. Sika ata nagturag kamag ngamin ang mga ayo iti saan mo mo't ako kwa. Sukatam dagiti No di mo aramidan ti kayat kao. Saan laang adimandat aramidak kang ka. Nangag mo ka day. Anya ti plano ngay? Kaano nga isublim na kita poste? Kano na isungrudan ti daddo malakay. Ay nawo, parikot mo matinday ta Anya? Di kag patulong kanyak ta desisyon mo matinangarami di kasta. No day bagbagak iti kat apanak. Siyak aka na yung ti pagsasawam. Anya nga ita. Dayjay ti ipasukat da kanya. Daan apuste. Makamu ka. Parikot mo matinday ta. Apay ngamin akaywam ti poste ti garden ngay. Kat awan mat ngamin na imula ijay ide. Ay, pangaasim. Isublem, tapno malpasin ti saritaan. Minulaan daman kan saan, no ammom asaan mo ang nagbannugan, di mo matpaginteresan Oho, nagsasao ka? Kasla di ka na irano da. Anay ko. Apay ngagtibag ka ay! Wan atap nagtalnakan. Nagadulakit ding ipagbagam dita. Aramidam ti maiparbang, no di mo kayat ti matibab manen. Makauma ka. Anya? Sana siyak ti pagpungpung tutam ha. Tano maumakin ka. Saan la atibab ti maramanam kanya kulak tumat. Nabayagan ang nagululima ka ka. Kumusta ngay Marta? Sinukatan ni Wilma ti postiritatang mo akinayo na? Wan, nana. Adamot tinangdanan na akabagyan da. Ay kat nasaya at ano kasta. Damag kaw, kat tinibab ka no nila kay na. Ay, wan, nana. Isumot ti istorya ang ngagkaw. Nakababain ti kasta. Naumamot siguron ani manong sanay. Hay, ure asino mo't maibus ti pasinsya no kasta ti asawa. Pudno launay, nana. Nasingpet ni manong sanay. Mairamraman lang iti kalukwan ni bakit na. Nasaya at Mart, ta sinukatam ti pusti ni Tunyaw. Anya ngay kumatibibiyang muna na susing. Madingamin ti arami da kasjay. No saan mo ako kwa, di mo matalain Ay, agtal na ka man dita si ka na nasusing. Agbalbaliw kan Wilma, di ka agbalin nga agtatakaw. Kunamutlan asino ka ngagsasao abakot. Di nakman pagsasawan akasta kunak, tadamot atrasong kanyak. Anya? Kaya't mau tatibabang kamay, pagsaya atam lang arudan ti maibagbagakeng ka. Ay, nawaw. Agsingsingput ka, tabaket kan. Di ka mabain, iti kasta nga aramidam. Bakbakitan nga awan panunot na. Ay, husto na nasusing. Agsardan kan. Sinukata lang arudan ti puste. Nagadupay lang ay bagbagam dita. Agsingsingput ka nga minan, Wilma. Nakababain ti matibab iti kasta nga edad kunak tumay. Ay gayam, isarunom asukatan dagiti bataw at tinakaw mo iti talon may. Anya? Inton sumaruno nga main, di mo pagintirisan ti saan mo ang nagbannugan. Di mo alaan ti saan mo akukwa. Ay, nawaw! Di mo pagintirisan ti saan mo met ang nagbannugan. Kang runaan iti amin, di mo alaan ti saan mo met akukwa. Di ka agbalin ariribok iti padam a tao. Agbalin kakit di anasaya at apagayam kadagiti kaarubam. Tapno awan to ti pakaybabainam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.